Эсир пӗлетӗр-и, 100 ҫинчен ҫухалма пултаракан хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ 270 вӗҫен кайӑк Чӑваш Енре пурӑнать. Вӗсенчен пӗри шурӑ акӑш. Нумаях пулмасть илемлӗ ҫак кайӑка Атӑл леш енчи лагерьте канакан ачасем асӑрханӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паян вӗсемпе паллашрӗ. Чӑваш Енри Йӑлӑм вӑрманне нумаях пулмасть мӑшӑр акӑш вӗҫсе килнӗ. 100 ҫулта пӗрре йӑва ҫавӑрса виҫӗ чӗпӗ кӑларнӑ. Ҫынсем ытти тискер чӗрчун хӑратмасан вӗсем юпа уйӑхӗчченех кунта пурӑнӗҫ. Ҫавӑнпа ҫак вӗҫен кайӑксем хӑйсене яланах сыхӑ тытаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килнине сисрӗҫ пулмалла, кӳлӗн тепӗр енне тарчӗҫ. Пирӗн тӑрӑхра шуракӑшсем юлашки хут 1919 ҫулта йӑва ҫавӑрнӑ Улатӑр районӗнче Хура кӳлӗ ҫинче. Кӑҫал вара Атӑл лешӗнче икӗ шуракӑш, виҫӗ чӗпе кӑларнӑ. Ҫак самант питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен 100 ҫул яхӑн пирӗн патра шуракӑшсем пулман. Шурӑ акӑш пек ярӑнса утать тенӗ илемлӗ утса пыракан хӗрсем пирки. Ҫак вӗҫен кайӑк пирки нумай юрӑра, халапра асӑннӑ. Эппин, ҫитес ҫулта, тен, вӗсем пирӗн пата тепӗр хут вӗҫсе килсе тӗпленӗҫ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.